Yini mntakwethu? Madoda. Into lena endiyivayo apha ekhaya. Yho, mntakwethu. Niza kwanichophe niyichaze man. Ngawungena mntakwethu uhlale phansi sizakucacisela. Hlala apha mntakwethu. Hlala apha mkhulu. Hlala. Sabulisa nokubulisa. Hayi hlala mkhulu. Suke empangelweni shiye nalo umsebenzi. Khuluwa kubi. Lento endiyivayo. Yho. Kani nichazele man into le endiyivayo nithi apha ekhaya uncaphephe nizawumelusa ngeEnglish. Yo. Into le Yenzwa ngaba. Yenzwa nguluwele lam nonkosikazi wakhe. Nale ntwana kithule. Umkhulu wam. Njengoba sikubizele lento kaNcaphephe kuba oluke ngesicawe kuba mna nonkosikazi simkhulisele ecaweni ngoba umzalo wakhe wamshiya kuthi le khasha ubuza uthini mfazi hayi ngilala nomyeni wami yike mfazi asinayo imali yothenga utywala at least xa ezokoluswa ngecawe asobe sispenda sithengana nebhoti sizomolusa isicawe khulele ecaweni umntwana khashana la khashaya ayiva soze yive angeni tipa lori madoda Fondini sisebhizi nemibaya lapha ekhaya man ithini into yakho ndabele kulo mnumzana ndakwethu kunjani kanti sibhizi umuntu sifuqa Fondini uzawuphawula uthini kule nto siyithetha apha because wena ungendawo kanti fanele uzothini wena apha kodwa uyivile ba phinda ubuye man sinomba osinawo oshushu phinda ubuye kahambe hayi uzophinda ubuye sanunqama kaloku ngulamba wayizolo hayi benikhona kaloku ixesha noma ngayizolo kodwa awudingeki umba wakantshisa ndithe apha emantshizeni le hayi ungubani wena ndingumtipa kaloku sukumhambe hayi ke mandambe nomcimbi wam ke hamba nawo man jonga iwest ndikuphathele lo mcimbi hayi umuntu makahlala yathetha into ethethwayo ngabanye abantu hayi hlala ngokwena ukuza kwenza into engenziwa apha ekhaya ngenxa yotywala mntakwethu hayi so uyayijika yonke le nto umyeke umntana awusukuma ndihambe mna hayi hayi kumeza lo kumeza ngenxa yotywala nje kuphela hayi hlala kaloku Simoshanga. Masiqhubeke ngendaba msithi masijonge kwaphi nanku usathana kweli cala usathana ujikile nawe nje ngumntanami lona ukhuliswe ndim lo mntana ukhulela apha kum umuntu obhinqileyo akekho omnye umama amaziyo ngaphandle ungenaphi kwinto zomoluko hayi wazi intoni ngomolu uyamazi umoluko yes ukeba kuthela ngomithwa opush kazazi nendama kangene kuzo ya abafazi abanganangqeqesho abanganambeko ungenaphi kwinto zamadoda ungenaphi benditheka ndimfuni nomtipa apha asoze ndivume kaloku madoda umfazi wami nemxoxo hlobo ngalisela soze usile ubhuti wakho zamulusa ngecawe lo mntana ndiyayithatha ndiyibeke ecaleni ndikhaba umntu ndivumelana nawe hayi bakhabe soze kaloku ndivuma loo nto hayi umntana banyulu ke igqithi hayi meke umtipe siqale ke wena ntshiza engekho ubhuti izolo sayigqiba ngawuhlala naye kanithi vuka ukamzazise umtipa lori igandaganda itraki esamente ubuqu ntshiza ndithi izolo Fondini ntshiza